Bardan sigara bir şey bakıyor. Demek tanım. Yönetimde falan o galiba. Abi daha yeni çıkacak, ilk kez çıkacak. Hadi kuralım çıkalım. Ayağını sayın. Hadi. Nerede bayıldı? Kaç mı? 50 numaralı yarışmacımız küçük bir talihsizlik yaşadı. Arka kuyruk modelden ayrıldı. Ama havada da 44 numaralı yarışmacımızın kabin gövdeli modeli yükselmeye devam ediyor. Şimdi kültür merkezinden 22 numaralı yarışmacımız kabin gövdeli modelini bıraktı. Ama dikkat! Birazcık yükseliş vermemiz gerekiyor. Dikkat edelim modeli. O pervane olmaz dedim. Kendi de çok deneysel bir iş yaptı. Bir şey kepçe yapmış. Utku Aşan, hakemimizin yanına. Ben de senin geleceğini bilmiyorum. Öneştik o zaman. Evet, şimdi daha Şafaka'dan Emre Güloğlu 12 numaralı yarışmacımız. Gülay Hanım'ın kızı. Lastiği biraz Evet, şimdi daha Şafaka'dan 12 numaralı Emre Güloğlu yarışı. Evet. Gençler takım ve çok